Khulumkha, puilano ani khapangni Tiprasarokno. Ang in video no sakango no upload khaijak. Hwnkhe ani khorang khe kiya hamya tongkha kongorai manwi. Sakango no ang upload khaijak ang in video no, Bharat porimani. Nini kaisa dormo mela khaikha hwnkhe Bharat Gita ba Ramayan pori rwjago. Hwnkhe oro kaisa ani video go takhuksong kisa sa mane comment khana tokya hai khe comment khaikha bo. Bai khe khaikha hwnba bok je ino chok bodol nunglaha duita onjak. Oboni bagwi bok saimayani bagwi bok comment khaikha na obo hai khe oi. Oro chok bodol onoi romani ba onoi tonmani ongkha obo kaisa porinai, kaisa sanai, dui jona. Nwng oro tongna to char panch jon borok phung tongwi mano, hwnkhe oro main ongkha dui jona. Oboni bagwi chok bodol nwi nango oro. Hwnkhe nini gamsa katal, ason, ason kangnwi, chok bodol nwi, hwnkhe nwng dokhina, je pharitwi, dokhina bo kisa misa nango oro. Obo wngkha kaisa Gita ba Mahabharat Ramayan porinani sakang obo aikhe marogo, obo kaisa niyom, niyom tongo obo. Niyomni bagwi se oro chok bodol nwi onoi marogo, obo kono bok porinairok nungmani ya, bok mabo ma nungya, bok nubo nungya, tani bagwi nungya, tani bai ma nungya, obo ang sai khana rwnai. Bok chok nungwi Bharat porilaha, Gita porilaha hwnkhe bongni porinai borok bo nungjak bele nisa gondogol ongsinai, gam khe porimaya nai, okhor bul hwnkhe o sanai chabo samaya nai. Oboni bagwi bok obo hai Gita, Ramayan, Mahabharat pori phugo sudu bok kuai simi chanai. Hwnkhe nini cha nwngnai, bok oro chok ma nungya. Chok bodol romani ongkha obo niyom, kaisa niyom tongwi se marogo. Bok oro ma nungya chok. Hwnkhe oro chok bodol onjak nungwi onek ani takhuk bukhukrok bahai kakhana bok chok nungwi Gita porio ba Ramayan Mahabharat porio hinwi. Nungya, obo kaisa niyomni bai se maromani. Hwnkhe ani khapangni Tiprasarok nok joto bujikhana, sai mankhana hinwi ang kha khaio. Oro je chok bodol onoi roi tonmani, obo nungmani ya. Bok mabo ma nungya, bok nungkha hwnkhe porinaibo bul wngnai, sanaibo bul wngnai. Oboni bagwi bok nungya. Obo niyom, kaisa niyom tongwi se oro chok bodolni onoi marogo. Bok phuraiwi jephugo Mahabharat porimani yakat aiphu hwnkhe nini nokphangno rikhonoi Bharat rok ma yakai ganai, chok bodol rok ma yakai ganai, aikhe jai aiphi khe se bok nungnai borok khe nungnai, nungya khaiba nungya. Horo pori phugo ma nungya. Sudu kuai chanai, cha nungnai, hwnkhe nini biri nungnai khe biri nungnai esek se. Hwnkhe hambai, ani khapang Tiprasarokno joto bujikhana hinwi ang kha khaio. Kundolo koboso dan magilo tahare. Ani nokhoi koboso be kundolo ana di. Totokhone ongo kate ye dileno Indrire, ye, ye. Indra hime loge loge basak prat phi, ongo dekar bai, ongo khai sense pahindi, rokha arago. Ha, tikno khure, ongo sedon kore apuna. Bini sangsar ada kapli, bakha. Sei hote kono name, gusiyo songsar ye. O karne khe rom rogo hinno bini buma ongkha Korno. Santusto hoiya borok dena pundo o. Obor makha khum hamjak Indra a tama bor bining bisi di. Ekagni magiya nilo kono tono dori. Kono tono kurung jala ekagni osro ang kero di. Ekagni namete osro bikhato bo o. Ekagni osro hinai i tin bobon boro kaisa a siya nungya koko. Jahara prohare tat oboso moro nyaya. Jene kok bo age rokha kori ma thuyo. Prabore kono name thuya Indra gelo nijo pu. Akhai lasi di pile hine hamjai kono kalangkha. Sei hoite kono nam guse surasuri. Ahi apoman dora mate te joto bono Korno hine bumung maro. Putro harile Kunti. Ha, bisa ditoyoti. Basarong maha gam gam hingke ba. Ditiya sundor putro probisila sute. Abo ditiya je basa, ar kaisa naithok machang, giyari. Ha, Indra Chandra Jomo Kranti Teje Dibako. Sal tal sal jom tom joto ar phariya bosu. Ujjwal korilo se Soto Singho giri bor ye. O Soto Singho o habong o bakha. Dino dui proharete puno titi jutu. Dino dui prohor hinkhe chini 2 gonta no hindi pele abo ko. Oti suba khone se jonmilo Kunti suto. Ko din gam sal gam deyo jonmo wngkha. Se khone suni doni akase upo. Abo ka akasa tonga matero saklaikha. Sokolo dharmiko seto ei suto bor ye. Nahadalai mo jottoni sere dhormo ganang sresto gyan ganang wngnai. Soitobadi Jitendriya tobe Maharaja. Bisa dambo khukcha sana tata sotto se sanaibo. Jogotero loko tare koribeke puja. Ani boro boro puja khai ma mani no. Prabhare eto koi akasabani suniya rajo. Ahine Pandu raja bo akase saklai mane kok kok no khanaka. Kuntiro dakiya puno bolino boso. O Kunti khanaka di, ani kok no. Ha, sunilo akasabani bole debogo. Matero saklai mane ba khanaka ra bili. Dharmiko subuddhi santo hoibe nondon. I basa jottoni sere dharmi ongnai phang gyaniban ongnai. Dhormo bo ongnai. Iba ta adang sudang rikhi. Adang dadang ri mo. Mokhong ya. Pol sisi ta.